tiga connection, ada Bluetooth, ada dongle, ada USB. Kemudian untuk kekurangannya, untuk harganya kita itu dapat di harga ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Hardatech ID ya. Pada kali ini kita akan unboxing dan mereview salah satu keyboard yang mungkin ini keyboardnya cukup mahal bagi orang-orang yang nggak terlalu demen keyboard, tapi bisa dibilang ini juga keyboard yang harganya terjangkau lah untuk merasakan typing experience yang berbeda. Oke, dan ini barangnya ya. Ini keyboard dari Press Play. Ini adalah keyboard dari Press Play, namanya, mungkin kita unboxing dulu ya biar kalian tahu ya. Langsung sesi unboxing. Ya, ini adalah keyboardnya. Jadi keyboard yang akan kita unboxing dan review kali ini yaitu Voyager 60X. Yaitu Voyager 68 Milky Way Edition, dengan kalau di disknya ini tertera 68 key exploded wireless mechanical keyboard Type C wired, 2,4 GHz dongle dan Bluetooth. Jadi ini bisa wireless lewat dongle maupun Bluetooth. Ini produk dari Press Play. Gambarnya seperti ini melambangkan kayak galaksi dan luar angkasa gitulah. Dan di sampingnya ada logo Press Play dan IG-nya. Terus di sini juga ada tulisan Voyager 68. Terus di belakangnya ada Live Mid Technology. Kemudian untuk belakangnya ini ada tulisan Voyager 68. Ini ada specification and feature, ada 3 mode connection yang tadi, wired, Bluetooth, dan 2,4 GHz dongle. Ini menggunakan 3 pin universal hot swivel, jadi ini bisa diganti dengan switch apapun, nggak harus Gateron, karena ini itu menggunakan switch Gateron yellow. Terus kemudian ini ada Gateron switch untuk expanded 68 key layout, acrylic case, ini menggunakan case polikarbonat ya. Kemudian ini desain keycapnya dari Press Play original, terus 2200 mAh baterai. Ini baterainya 2200 mAh. Ini ada tulisan memperkenalkan Press Play Voyager 68 Milky Way Edition. Ini ada Instagram dan YouTube-nya. Langsung saja kita buka produknya, sesi unboxing nih. Wah, ini dalamnya, dan ini ada stiker Voyager 68 seperti ini. Ini ada user manual yang sangat singkat sekali, cuman 2 lembar ya, tapi nggak perlu banyak-banyak juga sih karena ini keyboard, orang juga udah tahu fungsinya. Sini ada unitnya, kita pinggirin dulu. Kemudian di dalamnya apakah masih ada lagi? Oh, di bagian sini ada kayak ini ada kabel Type C bawaan. Tadi apa tadi yang keluar? Ini ada plastiknya, plastik kabelnya. Ini kita pinggirin juga.
Terus ini juga ada extra keycap. Ini tuh ada OOPT dan CMD. Kemudian apakah masih ada lagi? Ini ada keycap puller. Di sini juga ada tambahan keycap lagi. Harusnya ada. Ini yang switch pullernya. Ini switch pullernya seperti ini. Jadi sepertinya udah nggak ada lagi. Ini kardusnya seperti ini. Kita masukin lagi. Jadi di dalam boxnya itu sendiri terdapat keyboard, kardus, ada 3 keycap tambahan, ada ini switch puller, yang ini ada keycap puller, kemudian ada kabel Type C buat wired. Di sini ada stiker dan manual book. Ya, mari kita lanjut ke sesi reviewnya. Oke, di sesi review kali ini saya akan menjelaskan mengenai keyboard ini. Untuk spesifikasi dari keyboard ini, yang pertama, keyboard ini sudah menggunakan 3 koneksi. Yang pertama, koneksi USB, ini dari USB-C sini. Kemudian yang kedua menggunakan dongle, ini menggunakan dongle, USB dongle. Untuk yang ketiga menggunakan koneksi Bluetooth. Kemudian keyboard ini juga menggunakan case polikarbonat semi transparan seperti ini. Dengan polikarbonat itu hitam smoky gitu ya, jadi agak hitam tapi kayak berkabut hitam gitu. Kemudian untuk case belakangnya seperti ini tuh sebenarnya kalau dari atas kelihatan hitam metalik pekat, tapi sebenarnya kalau misalnya RGB nya hidup ini tuh kayak transparan juga. Kemudian dari body keyboardnya sendiri menggunakan layout 65% dengan typing 8 degree ya, ini 8 derajat. Kemudian untuk dari keyboardnya sendiri ini belakangnya seperti ini, ada kayak rubber feet. Jadi kalau misal kita ngetik nggak akan goyang-goyang. Tapi kelemahannya ini tuh nggak ada kickstand. Jadi susah kalau misal nggak ada kickstand, kita nggak bisa kayak menyeting tingkat ketinggian keyboardnya itu sesuai kemauan kita. Padahal setiap orang punya typing nyamannya itu sendiri-sendiri. Ada yang segini udah cukup, ada yang kurang dan lain sebagainya. Untuk belakangnya ini kelihatan, untuk bagian belakangnya juga case-nya kelihatan kayak simple aja, ada tulisan press play, ada tulisan Voyager 68. Di sini juga ada tempat untuk USB dongle-nya. Kemudian untuk keycaps-nya ini menggunakan OEM profile PVD die sub, jadi tidak akan luntur, berminyak maupun pudar, dan juga tidak akan ada interference untuk north facing karena press play Voyager 68 ini menggunakan sistem north facing, yaitu RGB, lampu RGB-nya itu di atas, north facing di atas. Kemudian untuk keyboard ini juga menggunakan switch Gateron Yellow dengan 3 pin universal hot swivel, jadi kita bisa ganti apapun semau kita switchnya sesuai dengan kemauan kita, asalkan itu 3 pin. Kemudian untuk baterainya ini menggunakan 2200 mAh dan kemudian juga menggunakan RGB. Kemudian ini juga bisa untuk Windows dan Mac juga. Kemudian untuk keyboard ini, hal-hal yang menarik dari keyboard ini itu menurut saya yang pertama itu ada case-nya. Case-nya itu kelihatan transparan, smoky, dan tidak kelihatan gaming sekali, tapi juga tampak elegan. Lihat bagian depannya, bagian belakangnya seperti ini, sampingnya itu kelihatan elegan sekali. Kemudian kedua yaitu bagian keycaps-nya. Keycap-nya ini sangat menggambarkan galaksi juga bersamaan dengan case-nya.
galaksi Milky Way. Kemudian untuk warna dasarnya ini hitam, dan untuk case-nya itu smoky ya, transparan gitu, jadi kelihatan keren. Untuk bagian yang menarik selanjutnya yaitu menggunakan 3 koneksi ini kita bisa switch dengan mudah dengan tombol yang ada di sini. Kita bisa switch dengan sangat mudah. Kemudian untuk beralih ke Mac juga sangat mudah. Kemudian ini juga menggunakan 3 pin universal hot swivel, jadi kita bisa ganti switch mau kita. Kemudian untuk yang terakhir yaitu kualitas keycapsnya, yaitu BBT die-sub yang tidak akan luntur ataupun berminyak, dan juga untuk ukuran fontnya yang sangat simple dan juga sangat jelas, jadi memudahkan kita untuk mengetik ataupun untuk pemula yang belajar mengetik dan menghafal tak letak hurufnya. Kemudian untuk first impression saya untuk keyboard ini tuh yang bikin saya dari tadi terngiang-ngiang terus itu yaitu karena tidak ada softwarenya. Saya sudah cariin kemana aja, tidak ada softwarenya, dan di press play sendiri di keterangan juga tidak ada software untuk Voyager 68 Milky Way Edition, jadi sangat sangat kurang sekali ya kayak gitu. Kemudian untuk first impression kedua itu untuk typing feel saya itu kayak ini tuh terlalu ketinggian, jadi kurang turun gitu. Saya mau setting tapi nggak ada kickstandnya, itu termasuk ya kurang banget, jadi kita harus nambah bantalan keyboard rest supaya typing testnya itu lebih enak dan tidak pegel di tangan. Kemudian untuk first impression saya itu untuk RGB-nya ya. Ini tuh RGB-nya itu untuk modenya itu sangat banyak sekali, tapi karena tidak ada software jadi kayak kurang. Dan juga RGB-nya ini sangat bagus sekali ya. Dibanding keyboard mechanical yang lain di bawah 500, ini RGB-nya untuk warna-warnanya ini sangat jelas sekali. Juga ada beberapa level untuk brightness-nya, dan juga kita bisa atur lewat function key yang ada. Kalau kalian nggak tahu, kita bisa lihat di manual booknya, di sini tertera jelas function key-nya, tombol-tombolnya untuk apa. Kemudian ini juga ada power saving. Sini juga ada beberapa indikator juga. Kalau misal nanti baterainya habis, nanti warna di ESC sini itu akan nyala. Kemudian untuk typing testnya juga sangat enak karena ini Gathering Yellow. Mari saya lihatkan typing testnya. Kemudian untuk kekurangannya ini tuh tidak ada kickstandnya, kelemahan banget ini karena kita nggak bisa adjust atau kita nggak bisa setting sesuai kemauan kita. Kemudian untuk kelemahan yang kedua, ini tuh kayak kittingnya itu kurang rapi. Jadi di sini tuh ada masih ada sisa-sisa pemotongan keycaps yang kurang rapi, jadi itu kayak mengganggu mata banget.
Ya semoga nanti kedepannya dari press play mungkin kittingnya harus lebih rapi. Dan juga ini di polikarbonat juga ada kayak sedikit mungkin kotoran, mungkin dari dalam mungkin bisa dibersihin. Kemudian untuk kekurangan yang sangat mendalam menurut saya itu nggak ada softwarenya ya. Di harga di atas 500 sudah nggak ada softwarenya, itu kayak ya ampun, sayang banget sih. Untuk harganya kita itu dapat di harga 720, itu karena waktu itu ada flash sale jadi dapat harga segitu. Ya, sekian dari kami Hardatech ID. Bila ada salah kami mohon maaf. Kami sangat memerlukan kritik saran dari Anda. Jika kalian suka like video ini, jangan lupa komen, share, dan subscribe karena itu sangat berarti bagi kami. Sekian dari kami Hardatech ID, dan sekian review dari keyboard press play Voyager 68 ini. Semoga kalian suka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and stay humble.